Cyfres Babs a Benja. Hwyl mewn stori. Llyfrgell. Stori a sgwrs gyda Siwan Shelf, 10 tan 11 o'r gloch, dydd Gwener, croeso i bawb. Amser stori, gret. Dwi'n hoffi stori dda. Mae Babs a Benja yn mynd i'r llyfrgell. Mae hi'n amser stori. Dyma Madog yn mynd mewn llong. Dwi eisiau mynd mewn llong. Dyma ti, y blwch hyd. Mae Babs eisiau mynd mewn llong. Ble mae'r blwch hyd? Croeso! Wyt ti'n hoffi mynd mewn llong? O, ydw, yn fawr iawn. Mynd i America, fa la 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 la. Mae Babs yn hoffi llong Madog. Ble mae'r llong yn mynd? Ble mae'r llong yn mynd? America. Caerdydd? Llangrannog? Dwi'n gwybod. America. Da iawn, Benja. Mae'r llong yn mynd i America. Dwi'n gallu gweld America. Hwre! America! A ffrindiau newydd. Mae Madog a Babs yn hoffi ffrindiau. Pwy ydy'r ffrindiau newydd? Pwy ydy ffrindiau Madog? Indiaid cochion. Cowboys? Barti ddi. Dwi'n gwybod. Indiaid cochion. Da iawn, Benja. Indiaid cochion ydy ffrindiau Madog. America. Gret. Indiaid cochion. Gret. Ond dwi eisiau mynd adref i Gymru. Hwyl! Hwyl fawr, Babs! Mae Babs eisiau mynd adref i Gymru. Hwyl fawr, Madog! Dyma stori arall. Stori Llywelyn a Gelert. Gret! Stori arall. Bobl bach, ble mae Babs? Mae hi'n amser stori arall, ond ble mae Babs? Croeso, Babs. Llywelyn ydw i. Diolch yn fawr, syr. O, ci neis. Edrychwch. Mae Babs yn y stori. Mae hi'n hoffi ci Llywelyn. Benja, beth ydy enw ci Llywelyn? Meg? Mot? O, ni ddim. Beth ydy enw ci Llywelyn? Pwy sy'n gwybod? Neb yn gwybod? Dewch, enw ci Llywelyn. Gelert. Pero? Dwi'n gwybod. Gelert. Da iawn, Benja. Gelert ydy enw ci Llywelyn. Dwy stori dda. Ble rwyt ti wedi bod, Babs? I'r tŷ bach? Na, yn y stori. Ffantastig. Mae Babs a Benja yn cael hwyl gyda'r blwch hyd.